Ат, ма бу арабча сёзлени магъаналарын бир айт, динде. Ма быланы мен айтыргъа керекме, билеме. Къулху, 100 кере, 100 кере къулхуну. Къулху, неме, эм баш сура юч кере аны ючюн къайтарылып айтылады. Аллах бирди, барды, бир Аллахдан сора илях джокъду. Ол кишиден туумагъан, андан киши туумагъанды. Аны ауалы, ахыры джокъду деген. Къулху аны айтады. 100 кере Къулхуну окъуп, андан сора 100 кере Астафирге окъусанг, Астафируллах деген тобагъа къайтхан сёздю. Андан сора 100 кере Ла иляха илляллах деп айтсанг, 100 кере Субханаллахны, 100 кере Алхамдулиллях, 100 кере да Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, Аллаху Акбар, ва лилляхил хамд. Аллаху Акбар деген Аллах мийикди, сыйлыды, анга тенг джукъ джокъду деген сёздю, Аллахны мийиклигин билдирген. Андан сора юч кере салауат салабыз. Аллахумма салли ала Мухаммадин, ала али Мухаммадин ва сахби ва саллим деп. Ма бучукъну айтхан, ма муну кюндюзде бир керечик айтып, Аллахдан не сюйсегиз, аны тилегиз. Бу окъулгъан зат минг къыйынлыкъны эшигин джабып, минг ашхылыкъны эшигин ачады. Джаш тёлюню ма бусагъатда чырмалгъанлары да, джолда чырмалмазча, аварияла болмазча, къайдам, ауруула, талаула джерге тюшюп, джер джутуп, миллет тыйынчлыкълы, рахатлы джашарча, не тюрлю да зарандан да, неден да сакълагъан этеди. Ма муну окъуй тургъан бек уллу сууапланы бириди. Уллу сууапланы бириди ма бу окъулгъан. А бусагъатда артыкъсыз да ма бу ай, бусагъатда аллыбызгъа келип тургъан ай Реджеп айды. Муну ызындан Шагъабан ай келликди, аны ызындан да Рамадан ай келликди. Аллаху Тагъала алай айтханды, Реджеп ай ол мени айымды дегенди. Шагъабан ай файгъамбарларымы айыды дегенди. Рамадан да умметими айыды дегенди. Ол себепден Аны магъаналарын. Магъаналары, магъана Аллаху Тагъаланы къуллукъларына эс бёлюнюрге керекли болгъан айлалла была. Кёбюрек зикир этерге керекди, кёбюрек тилекле этерге керекди, дуала окъургъа керекди. Бу айлада артыкъсыз да, ажымсыз да неме этип. Андан сора бу айлада, неме, мадары болгъан сууап нафила намазланы къылыргъа керекди, сууап намазланы къылыргъа керекди. Башха къуллукъ этмесе да, зикир этип, тилекле этерге керекди. Ма, тилек этерге керекди. Ол себепден айтханым, бу юч ай аны бла неме этилинеди. Бу айда сууап намазладан сора да мадары болгъан ораза тутса да бек игиди. Мен оразагъа алай хазырланама. Бир Реджеп айда бир талай кюнню тутама. Шагъабан айда да бир талай кюнню тутама. Андан сора ораза айны аллында кесими оразаны айын толу бардырырча, бир ыйыкъда, ма бюгюн эртденбла турама да, оразагъа, ма ораза тутаргъа къобханча къобама да, сараш да ашайма бир кесекчик, и намаз этерге хазырланама, намазымы да этеме, сора андан сора окъугъан этеме, не зат окъуялсам да Къурандан. И къаллай бирге дери тёзелей эсем, сёз ючюн, 12 сагъатха дери, 1 сагъатха дери, нет этмей, ол кёзюуде ашайма. Тамбла 3-ге дери, бирсикюн 5-ге дери, аны бирсикюн толу кюннге, как раз ораза тутхан кюнюм толу кюн болады да, сора ол саулукъгъа ауурлукъ этмейди. Ол сагъатда тынч, тынч къуллукъ этесе, хар не эсинге тюшюп, сескекли болгъанча болмайса. Ма алай этип тутаргъа кюрешселе, бек неме. Сора сабийлени оразагъа къалай юйретирге керекди деп айтыргъа излей эдим. Сабийлени оразагъа барын да эртденбла сарашха къобарасыз. Сора 6 джыл богъан 9 сагъатха дери тутад. 6-дан 10 джылгъа дери 12 сагъатха дери тутад. 10 джылдан 12, 14 джылгъа дери 5-ге дери тутад. Андан тёреси толу кюн тутад. То есть, алай этиб юретмесек сабийлени, ол юренмейин туруб, сразу боюсхагъа салыб, сразу саулукъларын юзерге джарамайды. Алгъаракъ аланы тутаргъа юретирге керек болады. Юретген а ма алай юретигиз. Сразу сау кюнню тюл, кесек-кесек юретиб, ма алай. Бек магъаналы, бек магъаналы оюм. Сау бол, эгечим. Дагъыда абдез алгъан заманларында сабийни алай юретирге керекди. Тюкюргенми этдинг, къусханмы этдинг, кес кереклигингеми къарадынг, не зат этдинг? Сразу ызынга къайтханынг бла абдезинги ал да къой деб юретирге керекди. То есть, къайда айланса да, абдези бла айланса, андан игиси джокъду. Аллахны атынмы айтады, пайгъамбарны атынмы сагъынады, Аллахны саламы анга болсун, башха джукънуму сагъынады, ол кёзюуде абдезли турса, ол абдезли тургъанынг аллай бир сууабды, абдезли тургъанынг. Кесинге, къуллугъунга мингле бла, мингле бла сууаблыкъ джазылады. Ол себебден абдезли тургъан бек игиди. Кеси джумушунга къарадынгмы, сразу абдез ал да къой. Машаллах. Ол бек игиди. Ол сагъатда сагъыш да этмейсе, бармыды абдезим, джокъмуду да сагъыш этмейсе. Вот, башха не зат айтайым? Сабийлени ийилирге гитчеликден юретирге керекди. Ну, толу намаз этерге мадары болгъан хо, алай а намаз этмеген да, намазгъа ийилгенча ийилиб, ийилирге юрениб, олтурургъа юрениб, тобукъгъа, ма, къалай юренирге, къалай ийилирге, къалай этерге билмейбиз, юренелмейбиз дейле да, сора ийилиб къоба тургъан заманларында алларына джазылыб тургъанны салыб, аны окъургъа кюрешелле. Алай болмайын, алай болмайын. Мен ма былай къолум бла юретирге сюеме. Къолум бла юреннгеним къалайды десегиз, ма былай. Ма къолугъузну айландырдыгъыз. Ёрге сюелиб, ёрге сюелиб. Да бир сюелигиз ёрге, мен къарайым, ёрге сюелигиз. Ма бу сирелиб тураса деди. Ангыларча сюей. Къолуму кёргюзтеме, къолуму алыгъыз да, артдан кёргюзтюрме. Ма былай, мен сирелиб турама. Иннет этеме сирелиб тургъанлай. Аллах разылыкъ ючюн мен иннет этдим. Эки рекагъат или юч рекагъат ол намазны, бу намазны къылыргъа дедим да, къайсысын айтдым эсем, айтдым. Аллаху Акбар деб къол байлайма, къулакъ къагъыб. Сора андан сора, къол байлагъанымдан сора, Аллаху Акбар деб байласам, Субханаканы окъуйма, аны ызындан Алхамны окъуйма, Алхамны ызындан сура окъуйма, къайсы болса да бир сураны. Сора Аллаху Акбар деб рукугъа барама. Рукуда Субхан Раббиял Гъазим, Субхан Раббиял Гъазим, Субхан Раббиял Гъазим дедим. Самиаллаху лиман хамида деб сирелеме. Сирелеме. Сирелиб, Раббана лакал хамду дейме. Аллаху Акбар деб шеждагъа барама. Шеждада Субхан Раббиял Агъла, Субхан Раббиял Агъла, Субхан Раббиял Агъла. Аллаху Акбар, тобукъгъа олтурама. Аллаху Акбар, экинчи шеждагъа барама. Субхан Раббиял Агъла, Субхан Раббиял Агъла, Субхан Раббиял Агъла. Аллаху Акбар дедим да, къолларымы байлаб, экинчи рекагъатха турдум. Ма бу толу бир рекагъатны къылдым мен. Былай этиб къылсала, эки рекагъатны, тёрт рекагъатны, неме, юч рекагъатны, ол ма къолгъа алыб, къол бла былай этиб юренселе, бери байланад да, сора ёрге туруб этген заманында, ол сагъатда Аллах разылыкъ ючюн мен иннет этеме ол намазны, бу намазны къылыргъа деб айтса, ма бу кёрюнеми? Угъай, угъай, ма бу джаны сюйдю. Деб алай айтса, ма былайда биз былай неме этебиз да. Аллаху Акбар деб, къол, къулакъ, ма бу, биз къулакъ къакъгъан, ма былайда тюшюрюу. Аллаху Акбар дедик. Андан сора къол байладыкъ. Къол байлап тургъанлайыкъгъа, Субханака Аллахумма уа бихамдика дедик, окъудукъ. Субханакадан сора Алхам, андан сора сура. Аллаху Акбар деп рукугъа барабыз. Субхан раббиял аъла, Субхан раббиял аъла, Субхан раббиял аъла. Сами Аллаху лиман хамида, Раббана лакал хамду. Аллаху Акбар деп сеждагъа барабыз. Аны айтханым, сора сеждада уа, ма былайда биягъында. Намазынгы къылып бошагъан сеждада уа, аттахиятны окъуп, Ассаламу алейкум рахматуллах онг джанынга, Ассаламу алейкум рахматуллах сонг джанынга, алай бла намаз бошалады. Ма аны къол бла этерге юренселе, сора ол сагъатда тынчыракъ, дженгилирек юренирикле намазны къылыргъа. Намаз къылыргъа юреннген алай къылыргъа юренирге болады. Сау бол, Абидат эгечим. Абидат эгечим. Энди, Абидат эгечим, мен сеннге соруу берирге излейме. Сен диннге ненча джылынгда, къалай, ким джол кёргюзюп келгенсе диннге? Мени эм кючлю устам да, эм бек сюйген устам да, ол мени анамы анасы, Къаракётлени Джандетди. Къаракётлени Джандет Османны къызы Тюркден келгенди. Ол меннге аланы барын да алай юретгенди, ма былай эт деп. Сора мен эки классдан бери, Аллахха минг кере шукурла болсун, ораза тутуп, ол къайсы сураны юретсе, аланы юренип, ол къалай этсе, алай этип, биргесине къуллукъ этерге кюрешип тургъанма. Ну, тамам кючлю башлап, окъугъан да этип, Къуранны да окъуп, неме этгеним, аны уа кеч башлагъанма. Аллах мени кечсин. Тюркде дегенинг, Тюркден къайтхан дегенинг не магъанада ол, бир ангылатсанг а? Тюркден. Мени уллу анам Турцияда туугъанды. Аны атасы, анасы мындан Турциягъа кетгендиле да, ол анда туугъанды да, артдан 12 джыл болгъан заманында бери ызына кёчюп келгенле. А къалай кёчюп, юйдегилери бла? Артдан юйдегилери бла бери ызына. А къалайда джашай элле, айтамы эди? Турцияда, мен Джазылы деген элде туугъанма деп айтыучан эди. Элни аты Джазылыды. Анам нек атагъанлады ол элге алай десем, къабыргъалада сурала джазылып тура элле да кёп. Ма аны ючюн Джазылы деп, аны ючюн айта эди, алай деп айта эди ол. И, в общем, Джазылы деп, анга айта эди алайда. Туугъанбыз барыбыз да деп. Мен кесим тёрт кере баргъанма хаджиликге, дей эди, юйдеги бла. А уллу къарнашларым Запиш бла Токуш бешишер, джетишер кере баргъанла, дей эди, алагъа. Мени бла бирге арт джыллада Мауа бла, Мауа мени бла эки кере баргъанды. А Хаджи къарнашыбыз, неме, джангы былай джюрюген, кесек джюрюген джашчыкъ эди да, биз аны бла бирге баргъан эдик, хаджиликни къылдырабыз деп. Лаббейка, лаббейка деп алай айтып чапхан заманда аны аякъларын джерге джетдирип, Мауа бла мен эки джанындан къолларындан тутуп, чабышдырып ётдюрген эдик. Ол да хаджиликге баргъаннга тергеледи деп, алай айтхан эди. Тюз аты Хаджи Мурат тюл, Мурат эди. Хаджи, хаджиликни этгенди, Хаджичикди бу, Хаджичик дей, Хаджи Мурат аты атагъанлыды, ма алай болгъанды. Энди Хаджи Мурат деп алай джазылып тургъанды къагъытында да, Хаджи Мурат деп. Ол анам ма алай кёп затны юрете эди. Аллахдан къоркъ, Аллахны бил, алдама, урлама, башха затны алма, сеннге керекли болмагъаннга тийме, зат деп кёп затны юрете эди мени анам. Къол ишге да кёп затха юрете эди. Кеси кёп зат биле эди анам. Джашлай юйдеги этгенликге, аланы вообще анда Тюркде 6 джылларындан башлап, не затха да юретген эте элле, алай айта эди. Тюйме къысаргъа, чилле джаулукъ тигерге, канва урургъа, зат этерге, ол затлагъа къызланы кече-кюн демейин къадалып юретген этелле дей эди да. Эте биле эди, бизге да юретген эди. Биз да талай затны эте биле эдик. Сабийликден чыныкъгъан. Анам да кеси бла бирге мен башлыкълыкъла, неме, кесим сокъгъанма къолум бла. Энди бир башлыкълыгъым тигилмей турады. Ючеуленнге тикген эк этип, бирибиз алай къумачлай къалып кетгенди. Энди аны да алкъын тикгенди этмеген турабыз. Абидат эгечим, машалла. Абидат эгечим, энди мен билеме, къуру кесинг къалмайын, ма бу динде намазгъа юретген, окъургъа юретген сени шекиртлеринг барды. Аланы бири мени экиде тургъан эгечим Чотчаланы Джансохну къызы Лейлады. Къыйынмыды ма джылы келген адамгъа, энди ол менден джашды, юретген, юреннген? Кёпмюдю шекиртлеринг? Ненча адам барды юретгенинг? Мен 1000-ден атлагъанма, 1500-дан атлагъанма, мени сохталарым бир да кёпдюле. Алда вообще да кёп окъутхан эдим, энди бусагъатда бир кесекчик китапны джазабыз деп, бир кесек тохтайыракъ этгенме. Алай болгъанлыкъгъа, бюгюнлюкде да алкъын менде окъуй тургъанла кёпле барла, келип окъугъанла. Мен айтсам, орус тилден, къарачай тилден, башха тилледен эсе тынчды арабча окъугъан. Алай айтсам, ой, юреннгенсе да, ма алай айтаса дейле да, огъай. Харифлени. Керти да тынчды. 28 алифни окъугъан къыйын тюлдю. Кёбюсю да алифле не? Х, юч Х, С, юч С. Ол 28-де да ючюшер, ючюшер болалла. А неге ючюшер болалла ала? Тауушлары себепли. А къалай, вот, къалай ангылатыргъа боллукъду аны? Къарагъыз, неме. Дерс. Т. Вот, бизге биринчи дерсни беригиз. Т. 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 Тодо. Тодо. С. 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 Со. Со. З. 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 Тузу. Тузу. Таууш. Тауушха кёре алифлеринг. Сёз ючюн, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم десенг, сен аны айтхан заманынгда сени ауазынг аны бла бирин уллу, бирин гитче, бирин къысыракъ, бирин узунуракъ айтаса да, аудуруп-аудуруп айтаса да, ол себепли аны тауушлары алай ариу аны ючюн болады. Макъамы бла окъусанг любой сураны, сора ол сагъатда ол макъамы бла алай ариу аны ючюн болады. Хла, сёз ючюн, Х, обыкновенный Х. Тамакъдан келген Х. Х, Х, Х деп. Х. И кюлген Х. Кюлген Х. Вот, джумушакъ Х. Аллах. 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 Х да тюлдю, къалгъан да тюлдю. Аллах. Аллах. Къайда, мен айталамамы, Абидат? Аллах. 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 Вот. Ма ол себепли кюлген Х. Ма алифлени тауушларын салсагъыз, ол салыннган тауушлача, неме, тауушлары чыкъгъанча, ол да ма алай бек иги тауушу чыкъгъан, бек иги неме болады. Нелле бир эртде юренселе, нелле бир неме, сабийле дженгилирек тиллери ауады, тиллерине иги алалла, ала тауушланы иги чыгъаралалла. Алайда тил бургъучла деп барды. Тил бургъучлада алифлени экисин биргелей, ючюсюн биргелей салдырып, тауушун ары бла бери, ары бла бери аудуртуп, тилинги айландыртхан этелле. Тил бургъуч. Юлгю бир кёргюзюгюз, юлгю айтыгъыз. Тодо, тозо, зодо, тозо, доло, къулу, къыкъы, къукъу, къыкъы, къыкъы. Къыкъы. Къара. Къукъу. Къукъу. Къыкъы. Къыкъы. Ну, ала ма тил бургъучла, то есть биринден бирине аугъан тил бургъучла. Аллай тил бургъучланы айтып, неме этерге, юренирге бек керек болады. Бир, бар, бур, бир. Бар, бир, бур, бар. Немени, алифни бегитиучюле, сёз ючюн, буква Б. Бар, ба, бар, бир, ба, бу, би. То есть Б-ны бегитирге аллай алифле бла айтдыртып. Ну, окъуйма деген 10 дерсден окъурукъду, сёз ючюн. алейкум, машалла. Окъуйма деп келсегиз, Байдымат, Сейтмаз анамла 10 урокдан окъурукъсуз. 10 урокдан. Мен окъуяллыкъ болмазма. Окъуяллыкъсыз. Бир да чыртдан да даже сагъыш этмегиз. Сёз ючюн, мени анам кесин билгенлей да айта, зикир да эте, намаз да эте, хар нени да, къуллукъларын барын да этип тургъанды. Арабча мен окъуп келгенден сора окъугъанды арабчагъа. Ансы сора къарачайча маулутланы затын да окъуп, зикирлени затын да окъуп, намазны затын да этип тургъан, шукур Аллахха. Но мен келгенде, мен окъуп юйреннгенимден сора мени да кёзюм къарайды арабча окъургъа, мен юйренелликмеми деген эди да. Да кёр, мама, сен не, деп алай айтама да, анам да, анам эгечи да окъугъан элле, неме, бек дженгил юйреннген элле, например. 3-4 урокда уже, неме, окъуп башлагъан элле, эниклеп. Аят-аят джазала элле. Уже эджиклеп окъуй элле. Анам, шукур Аллахха, бек кючлю окъуп, Ясылла да чыгъып, зат этип, бек кёп окъугъанды. 90 джылны, неме, иги окъугъан эди. Аллах разы болсун, Абидат эгечим. Бек магъаналы ушакъ этдик. Мени сартын кёп адам разы боллукъду санга. Ма бу ушакъгъа тынгылап, сени бир да кёп мингле бла, миллионла бла сюелле сени. Ол Абидатны деп, Абидатны Джанибекова деп, алай, ну, хо, сеннге да келликге, сени ма бусагъатда интернетде не азында бир 5 миллион адам къарагъан хар немелеринге. Аны не ючюн айтама? Ол сыйды миллетибизге, быллай эгечибиз болгъанына, быллай ахлубуз болгъанына. Аллах сеннге сюек саулукъ берсин. Юйдегингден къууан, миллетингден ёхтем болуп, джырла айтырча. Аллай насып берсин Аллах санга. Барыбызгъа биргелей Аллах берсин. Сау бол, джаным. В общем, этеме дегеннге. Сора дагъыда ма алай айталла да. Ораза тутма, намаз этмей эсенг. Намазы этмей эсенг, аны этме, муну этме деп. Огъай, мен айтырым неди? Эгечлерим, джанларым, къарнашларым, кёзлерим, барыгъыз да. Къарыуугъуздан не келе эсе, аны этигиз. Оразамы туталасыз, ораза этигиз. Намазыгъызнымы къылаласыз, намазыгъызны этигиз. Экисин биргеми этесиз, этигиз, Аллах разыгъыз болсун. Садакъамы берелесиз, беригиз. Башха зат къуллукъму этелесиз? Муну этмегенме, аны этерге боллукъ тюлдю деп. Игилик, адамгъа игилик. Муну этмегенме да, аны этерге болмайды, ма муну этмесем, муну этерге болмайды деген ол бош сёздю. Къарыуугъуз неге джете эсе, джюрегигиз нени тута эсе, къалай этеле эсегиз, ма алай этигиз. Главное, этигиз. Андан барысындан да главное, ийнаныгъыз барлыгъына, бирлигине, аллына барлыгъыбызгъа. Вот это самый главный. Джанынга болайым. Тохта, былай бир кичик къол тутайым. Атта, сау бол, джаным. Эне, сау бол. Аллах къууанчлагъа къол тутдурсун санга. 100 джыллыкъ ёмюрюнгде да бизге шекиртле табылып, санга окъутурча. Не, къайда деп кёрюрсе. Мен да сау болуп къарарча, Аллах берсе. Ол насыпха. Сау бол, джаным. Аллай кюнле къайда, Байдымат. Аллах айтса, не да иги боллукъду.